tervitan siis teid kõiki Eesti Haridus- ja Teadusministeeriumi poolt ja äärmiselt rõõmustav on, et sellises valdkonnas nagu lennundus ja kosmos on ka Eesti siiski samme astumas. Ja selleks saate te kasutada seda kena hoonet siin, kuhu Eesti riik on tõesti palju panustanud. Kui nüüd veidi kaugemalt võtta, siis selge on see, et võib-olla võib see tunduda mõnele ulmeline. Eesti on ikkagi olnud sellise mereriigina tuntud ja lennundusriigina oleme kiiresti küll tõusmas. Ja eks me oleme tõusmas tänu sellele, et selle sektori sees suudetakse sihipärast koostööd teha. Erinevalt mõnest teisest mainitud valdkonnast, kus on seal palju mõtteid võib-olla ja ka eelduse, et rohkem kui nende realiseerimise võib palju vähe. Ja need seminaarid on kindlasti äärmiselt olulised selleks, mis on ka meie üldisem eesmärk, ehk viia kokku siis ühiskonna vajadused ja haridussüsteemi võimalused, sest need võimalused paranevad meil tõesti iga aastaga ja kohati jääb selline mulje, et nii tööandjad, ettevõtjad laiemalt kui ka teised sektorid on veidikene vähem informeeritud võib-olla sellest, mis on tegelikult võimalused ja kohati võiksid ka need ambitsioonid on suuremad. Nii et igati palju jõudu koostöö kohtade otsimist ja kasutage kindlasti ära seda rahvusvahelist kogemust, mida te siin täna saate ja tegemises. Ja aitäh minu poolt jõudu ja nüüd ma korrastan teie rektori infot ära.